Izukuma soja uqoqa uzokhona ukhola thuke babhizi bakushoot bathwele kusuka bayafoma ngabe le ndaba yabangani banemali baqala ukhoma abashana nje abasaphuma kwesikhathi sabo stawuthini vele mina nje khona kuhle nje kusebenza kakhulu mshana lume yini lokuphethe lapha hayi kurabishi lume kurasha lapha etasipini ukahamba ukhitha ya lume Atwala ayenza wewe oh so kuyile mshana hayi senginde njalo malume alright anginankinga mfana ngaya ngasipampiri ndolimala ngifuna kunatha mina ngifuna ukudodloza sipampiri hayi ngiyahamba Thatha kufika ngathi ngimaqala fika sengibabulala lume mshana wasongoba muhle so uyakumshana hayi lambe ngicabanga ukuthi lume njengoba zonke sokusmooth ngicabanga ukudlala nalabanye abantwana mshana abanye abantwana ya lume kudlala nalabanye abantwana mshana washile nje tindisha hayi konke sekusothethe finile nje ya ngine konke malume washile ma-andam sothethe malume underwear sothethe alright masegrad mshana hamba bese usheshe ubuye mshana ngoba ungaphuda sitawuxabana mshana ngaphuda yeah okay malume right yeah Dala ngisipampiri ngiyangizama ngiyokudedela oh my god Jela ngisipampiri kana nabo malume Jela Alo kaka Yeah. Spampiro nazo uphethe la khaya. Konvesa mja. Yadlala bospampiro. Yota. Mina ngiphethe la. Ya kuphethe mina. Awukho. La ngispampiro. mshana utsakiwe nakubamba kahle masekusoba lo umuntu yes mani spampiri Papiri, wewe mshana wako. Lume putwa sesi wena. Putwa bani wa mama, sesi wako. Yabona lokuzela zabataka kusika khona.
awuziphathi lakhaya wena ungisheli mina kuzingendini. You didn't tell me a fucking a damn thing. Yabona yalungolana. Bakuvukela. Akufuni ukuthola la. Kutangathi kahle namuhla uzimbala. Ngihlandela mbulala. Wethe wena, ucabanga ungangitshela konke ngifuna ukutshela wena. Wena ngikhambe nami ngidiphethe. Ayivuka. Bulala yalo. Yalobona. Wenje ukujwayela kahle. Ngina sima so. Ungiphazamise futhi. Bulala. Nakukhomba kusasa. Nomkhela lwanga swati lelengana naye. Hayi ngikuphengiswa namaluka. Malume. Check. Oh shit! Lume. Mshana uvukile mshana. Hayi lume konke njani manje imizaqala bengakani sesinenkomo yena ekhaya. Ya inkomo sesinayo mshana. Ha? Angini masikhulume yasiphendula. Inkomo. Ya sesinayo mshana iyahamba nje ayisitsheli ibise sibela ngekudzahoya ihamba yasitsheli. Sesinayo inkomo mshana la. Malume ngikunde njani malume manje wangibuka so manje. Mshana ungangitshela usukwende njani mshana. Yabona wena ungijwayela kabi mshana. Hayi malume hayi Mshana ngikuda mshana kuswena wena so yekalele ndiyakho mshana. Hayi malume ngikhomdzala mana malume hayi. Masenze sayaqinile mfana ngiyabona wena. Hayi malume hayi. Malume hayi.